Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam ko, Rog. Nakasukat ka. Inak agbijaw ang kail. Sumurot ka? Sa dinaw. Iti bangir abantay ang kail. Ay na, talaga day tante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbartag? Unang kail. Sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Ay, sige. Ngam umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kani antay. Ay kat, ala agkapi kalat na ng kail. Kaburburak tay danom iti tirmaos. At damatan kapi iti lamisaan. At dapay gatas ken asukar ijay. At dapay tinapay. Ay, mayat Ala, ingkagkapain. Tay saganak man dagiti itugot kaw nga agmisyawn. Ay, sige man. Nakpag kape. Anya nga da kita nakasupat. Groceries ken bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, intayawn. Kuyugon nak. Ngam no di mo kayat, agbatikan. Nilangan violet tin nakayaban. Ay, umayak sakpay lang ti surot mo. Awan lakit, violet ti kadwam. Katun mat tamakatulong mat kanyak. Sana kasken ka. Na. Ngagpauba ka pa mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang uba. Intaki di agbidyo nga rudan. Marikwanang, saan ka din nga imay dito'y tersenam ni Enteng? Saan mo't? Apay ka day? When tadyak meten nasiputan arimwar, ibaon ko kumapay agumatang iti kapikan asukar, ang awan meten. Iso asya kun at imay dito'y. Saan mo't nga imay dito'y tersinak, maray? Ha? Ni Enteng mo't jay nakalugan iti tricycle ni Kwarog. Amukon. Amangan no mapandamanin agbidyo. Ay, una yan ni Enteng. Simurot manan ka ni Kwarog nga agvidyaw. Kat bay amlata. Sana balit agin enjoy mo't ni Kapitan. Sa bagay. Hangam di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimurot ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam saanan nga agbarbartag. Wan, katsyak, kasla liw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong, i-video, kas jay laang. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras, ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day ito video ni Kwarog, tuyang. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Wine. Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tilakay akayaw. Sana intulod iti kalapaw. Agiraman day ta, i-video na pa'y. Tapno laing ada ipos na. Katun kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang tad iti star. Ay, adula aming aramidin ni Kwarog. Apay no aramidin mag. Tapno adda pa ka kumikumam. Makumiko makijibangkag. Awan oras ko kada kita. O di agbidyo kay bangkag. Kadwam tanwang mau. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Sikabaw si Kapitan Enteng. Nakay ka nga agpaisaw. Angam, siyamot kay man. Mayat sanit sulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Ay, uuna. Kwarog. Nayunam ti groceries nga itad mo kan kwa na. Itad mo ta may sabag. Ha? Alan, itad mo. Ay, makapabangar nga minti imbaga na. Kurangan iti may sa abag ang kail. Ditan maikantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Kapay ngay. Kat no duamit nga mintinted mo iti day di abakait anang ibaga natair ka.
naragsakan na karon. Ay, ingka manin gumatang iti groceries. Tayong kanto ikantay ko na mga aday di balasyo ti karayan. Unan ah. Enjoy gayam ti kastoy nga aramidan. Katuan mate. Mala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka angkay. Naa. Ingka na. Ah. Siguradaw. Adun to ti agbuya. Alan. Ingka na angkay. Urahin nak dito yung tricycle ko angkay. Mapanak pa iji bangkaw. Inak manghirwari ti kwarta. Bangko? Una. Adan swil daw kiti panagbidbidyaw. Ay, mayat ano kasta? Tamangan tanto iti restaurant. Ken intan to makicindang kay. Aw, kanday tanti ka ng tangkay. Ay, nagimasan. Ay, agbusugak ano kasta? Unang kay. Sige lang. Ngam sa kabay na. Agbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Kasta talaga ang kay. Ngala, kumita ka dito ita ibidyo ka. Ala. Kita ma. No natairak mo't lang. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Agisak mul kay iti sidain. Wen, agisak mo lang kastoy. Ayos ang kay. Enteng, ayan ni Kwarog. Ada kamot dito'y paraangan anak kaindayon. Una. Ibidyok man ti bagbagik ang nakaindayon. Ta ipos ni Kwarog. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat tupay. Ay, alaman kiday. Agsala ka man dita nagtakdiram to ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da mo eropam dito ibidyaw. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay na. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Tadito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Katuan tapno adda ka duwak nga aglutaw. Imbag kapay, tanakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, mayat dayta Kwarog. Ang damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babakit kan lalakay iti groceries da. Ay, wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray basait kat makatulong ka. Takunada nga rod, saan mo abukudan ti pagsayaatan? Unantay. Tay kunada nga rutan, no agparanot ka. Agtultuloy matiswertikan ka. Wen, Violet, husto ka. Made ti agim imot, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan nyo, Mare. Ikan ka, iti si daem alauya. Nagimasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Aday ta. Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadong ka. San kami payanangan? Taur urayot di sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisina ka. Ay, apag isaw, day tanti si daon nyo. Apag iso day ta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapu day ta ijabalay ni Kwarog. Ado tilinuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kaikan. Ay, imbag man, tanaimas ti si daon ni Kwaraw. Nagswildo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti si daon na. Ay imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay na, Maray. Umdasen nga agluto da itinaimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra kamay. Basila day ta para kinikwaro maray. Kas itinakunak,
Saan unay adakkel ti masusweldo na iti Facebook na. Ket umdasan apadigwan na ka iti naimas asidaan. Emot kedi Ngala, ingkaket yalis day ta sidaan. Taalaak mutlaang day ta malukong na. Sapay nagpintas day ta malukong na. Ay kukwa kun agraman day ta malukong maray. Na Nagsusweldo mo ni Kwarog iti Facebook na. Di gumatang manen na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, noan niya ti sawaken ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kanu dakwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man iti Facebook na. Iso nga rod ako nga ag-Facebook ka mo. Tapno ag-sweldo ka mo. Tapno ka na yun anaimas ti sidaan ta. Tapno saan ta maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas abistidak. Tapno makagatang akmod iti napintas asirpungkaw. Ay nagadoki din nga imbaga mo na ya. Hala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka iti pusmaw. Diyan nga rod dambaw. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Agbangkaga langin Ay badong, kukwa talatan tumapapal. Iso akastoy latan ti biyagta. Tadi mo ammo tagdiskartay. Nagadulaki din nga bagbaga mo na ya. Kawam mag, tuladam nga ni Kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rod damaw. Ay sorsorwan. Si ka ti interesadaw. Iso si ka ti mang tulad kini Kwaraw. Tasyak, agbangkagak langay. Yaw! Tataba daw! Anta ka ka dito kalapaw, yaw! Oh, Kwaraw! Anda ditoy. Dumanon ka. Huh! Nagbaran na ya. Ay, Anda ka, may Kwaraw. unta ta. Nagpagnaak man. Mapanak ko madita bakil, tadita ka mapanagbijaw. Ay, mayat Ado ti bakas dita, mabalin mo nga i-video. Unta ta. Ang sakbay ang mapanak dita bakir. Ibidyo ka mampay. Ha? Wal, napintas to ti bijaw, tataba daw. Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan at tugaw yaw. Ket umisem ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala agtugawak ditoy. Aw, kasta. Sige, umisem ka, tataba daw. Ngem, anya nga ito ipasimudaag day ta video, Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngem itilukudan day ta, naragsak lata ti biyag. Kastaya. Unta ta. Sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kail. Apay awan matulungam dito barangay tayo. Tanas ken adumayo kapay laang. Unag man ijay ang kail. Taddaman no a pamilya ng kasapulan iti bagas. Kaasi damait. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa makatrabaho di asawa na. Tamasakit mait. Na-depress ang kail. Aya, Ala, da kayon ti kadwak ama pandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ng tinasweldom iti Facebook. Wala ang kail. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agswil daw. No kasta nga raw, nasken mat atumulong uray basit laeng. Alagarod, kuyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer kamot gayam! Nataerek ka talaga. Kwarog, pagbalinam adwa sako ti itid mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuwang kail. Nukasta! Dua ka banti itidyo kanyak! Ay, kuwatata, may salaeng. Ngamin, jay may sapay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya. Sa nabali tata, tao may kayong tumanan ikan wag swildo ak ijay pisbaw. Ay, katuan mala.
Katagyaman akmanan Imbaglangan taad da interview abagas. Tanay, nasakit ito mengkaw no agtrabaho Oh, adto'y ti merienda yaw. Agyaman kami antay. Ay, mariknak mo bisin ka. Mabisinak mo't. Apag isaw, nagluto akiti pansit. Ala, mangan kayon. Alam to'y silpon ko antay. Tay video na kami kinang kalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansit, i-video. Ay, ibidyum amin agaraw may banang. Talaga akasta ti bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Oh, aday ta, medyo dumistan siya Oh. Ala, agsao kayon mabalinod. Ay, hello mga karils! Hilaw, kada kayo amain. Mangantayo iti pansit ngayon luto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Ay, agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang gail. Kat inak manan gumatang iti sardinas ken noodles ken dadumapay. Nga iparanod ko kadag iti kakabusat nga awanan. Ay, ikagumatang tagjutak iti barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwak ang gail. Ala, nga manong iti maksa iti sweldo. Kanayon ka nga parano dahin. Ayos lang ang gail. Nuawan dag iti viewers ka. Sa anak mat ngagsweldaw. Iso anas kin lang iparanod ko may. Mala, ituloy mo dahi tangar aramidem. No, kasta ko mati aramidan ti amin nga estambay dito kabildatan di ayos ko ma. Kumaa. Ala. May mayat dahi ta apaka kumikumam. Ti agsyat ka iti arak. Naimbaki di ata insardeng munti agsyat iti arak. Una ang gail. Ituloy mo dahi ta. Sana dakes. Nasayat dahi ta trabaho. Ala, Guarog! Ituloy mo ti kastangar aramidem. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapanka agbarta. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganad, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo amin dita, Apo? Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.